Udah perhatiin semua? Udah dibarisin semua? Cukup pusing deh. Mau gerabak-gerubuk baik. Mana yang mau nimpalin saya belum mana? Mana orangnya? Ini ngapa kok diberhentiin begini nih? Belum hari lu jangan situ jadi stereo. Stereo apa stereo? Streaming. Buset, streaming mah langsung. Udah dibarisin semua? Udah. Mau juga bis galak bener gue udah mulai sama emak. Ya, orang lu salah ngomelin orang. Ya bukan begitu, main gerabak gerubuk aja. Ya apa emang? Lu dengar? Iya. Lu dengar? Iya. Semut rang-rang di atas tanah. Iya. Nyelanang. Semut rang-rang di atas tanah. Ngapa? Gotong royong pada mau pindah. Ah, ah. Lah ini segini banyaknya orang pada mau kemana? Main nyelonong-nyelonong aja masuk kampung gua. Buset, lanang selonong maksudnya apa? Ya selonong-selonong bae masuk mungkin kampung orang nggak punya adab, nggak punya sopan datang mari. Buset. Jangan pindah di pohon dong, pindah aja di pohon jati. Gua bakal main asal nyelonong, orang belum sampai lu udah suruh berhenti. Ibu. Nah. Buset. Gua mau di demo nih. Gua namanya mau palang pintu mau di makar gua nih. Wah, orang belum sampai lu udah suruh berhenti. Ya bukan begitu pada main nyelonong-nyelonong aja. Ada apa sama sopan kagak punya lo masuk kampung orang. Oh begitu. Dari Jalan-jalan di kulung-kulung bocah berkelahi di atas batu. Saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kulum-kulum si daun salam jangan berkelahi di atas batu. Gue ucapin waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pantun gua itu malu ambil. Kagak menunggu putar doang dikit. Ya si sombong amat, ini kampung apa sih orang ganggu banget ya? Pelan-pelan lah, gue takut rokoknya mental. Palanya jangan pegang itu nyatek ntar. Lu dengar gue jelasin? Iya. Ya, bukan lu denger gue jelasin. Kenapa? Lu denger ini pantun gue. Iya. Bocah perawan pakai selendang pergi ke Panjangan kumis lu. Iya. Kuping nutupin rambut. Pala dia katanya pala lu rengat. Ah, Ntar dulu. Kenapa? Bocah perawan pakai kebaya. Ah. Bocah perawan pakai selendang pergi ke Bocah sini, orang sini pada ngapa sih ini? Bocah iya itu dia. Begitu. Oh no dia ternyata. Ah, emang kudu itu. Anak perawan pakai selendang pergi ke pesta di siang hari. Lah ini perasaan rombongan gua kagak undang, ada perlu apa datang kemari? Pakai ditanya. Perlu ditanya mah. Kerupuk udang belum matang kalau dimakan rasanya ulek. Emang kagak diundang gua datang. Habis nih RT. Pak RT udah kebelet. Buset, lah kenapa RT yang kebelet Nah, mari? iya Pak RT udah kebelet pengen udah punya mantu. Oh, pengen punya mantu. Iya. Pengen buru-buru punya Bah, cucu. iya. RT siapa namanya? Pak RT. RT siapa? RT nonjol apa ya? Bu. Hah? Bukan. Apa ya RT nonjol di sana orang panggilnya? Bener ya, ini bener ya. RT gaul gua ini dia. Kalau udah begaul nonjol pokoknya dah. Lah bukan begitu. Hah. Kalau emang udah ulet dijemur matahari seharian penuh di atas genteng, Iya. udah kebelet ngapain datang kemari? Emang udah penuh Pak punya spiteng? Buset. Kan gua bilang pengen punya mantu nggak jadi spiteng-spiteng lu. Emang kebelet apa? Punya mantu. Oh, kebelet punya mantu. Lah, iya. Bukan kebelet mau spiteng, bukan? Bukan. Bukan begitu. Gue tegesin lagi. Apaan? Ada delapan ikan gurame. Bikin pepesan bungkus lampe. Ini apaan rame-rame? Lah kan rombongan besan baru nyampe. Rombongan besan. Iya. Gue tegesin lagi. Apaan? Itu pepesan taruh di daun kelapa. Mendingan tahu daun keladi. Emang mau besan ke rumah siapa? Benar ini rumah Bang Endi. Iya bener tuh orang yang ada lagi jogrok gue. Iya. Ambil korang di kampung Tugu. Ikannya jarang mending ditusuk. Nah ini orang-orang udah pada nunggu. Ayo Pak RT kita masuk. Dulu op, dulu. Ya, dulu ya. Dulu ngapa lagi sih? Ambil besi jangan yang karatan. Kalau karatan banyak kumannya. Ya, ini bapak tuan rumah ngasih persyaratan. Orang Kemang penuhin semuanya. Be, orang mana? Kemang. Kemang mana? Jakarta lu mah kagak tahu dah. Biarin, gua mah nggak Di sono banyak rumah tinggi, di sini kebun mulu ini udah. Gua nungguin di situ kena lugu tapi pada gatel gua. Di sono mah panas udah go. Tapi kan bagus. Mau ini mau gede-gede tangannya susah nekuk. Iya dah. Yang pertama, Iya. ini pengantin perempuan bukannya cuma cantik doang. Nah, Kudu taat sama takwa. jadi ini calon pengantin kudu taat sama takwa. Perlu itu mah. Empo apa namanya ini? Empo Aida ya? Lu goblok Aida. amat sih lu rombongan lu. Ya kan gue beda RT. Goblok. Sama dia. Oh, ini Pak Aida namanya. Iya gue tahu. Pasang lilin di kampung benda, buah salak banyak di Jawa. Lu kenalin ini namanya Po Aida, orangnya berakhlak dan bertakwa. Bang Endi datang aja langsung diseduh. Ya, gitu kopi. Diseduh. Jadi teh. Bang Endi diseduh. Buset, gua kagak mau ngelotok. Enggak, Endi. Bang Endi datang langsung dikopiin di sono. Iya, bagus namanya, emang perlu. Diaurin kopi kayak bangke tikus. Oh gila. Lu jadi belangsak apa yang sono? Kagak, goroh, goroh. Di sono dia mah dijamu. Hah? Dijamu. Iya, baru begitu. Heeh. Dijamuin. Udah, Bang Endi aja. Tadi gue yurin jamu lagi. Lu percaya kagak? Iya, gue percaya yang itu. Iya. Pesawat pertama. Apa? Yang kedua. Apa? Pengiring nganten laki, nganten laki-laki, nganten perempuan. Heeh. Yang pada pakai tangsi, yang kecil buncit pada cacingan. Iya. Kudu bisa jatuhin jago yang udah siapin sama bapak tuan rumah. Yang kagak perkosa lu lihat. Rasa. Iya. Jadi gua kudu jatuh-jatuhin jawara lu nih. Baik. Gitu. Iya. Kalau lewat satu pengasinan, hati-hati jalannya licin. Daripada ini niat lu semua nggak kesampaian, lu pilih mati apa lu batalin. Mulai galak. Galak orang kampung benda. Depok. Kalau emang jalannya licin, ambil peti di Pondok Benda daripada ini acara dibatalin yang gua mati nih belain Po Aida. Beuh. Orang mana tadi? Kemang. Orang Jakarta. Kemang. Betawi berarti kan? Ya iyalah. Iya, gue juga tahu Betawi betah di wilayah. Apa lu? Betawi itu. Jadi mendingan mati. Iya. Gali lubang buat bikin sumur ke Pamulang membeli pancing. Kalau emang lu pada sayang sama umur, mendingan lu pulang minum obat cacing. Obatin perut itu yang gede-gede banget. Pompa-pompa air di laut, lubang lindung air pancingin. Coba-coba ada sekali lagi lu buka mulut, lubang hidung lu ntar gua kencingin. Bucet bucet. Lah kayak pengak. Iya, kayak pismol. Apa? Pismol. Yang buat kencing? Iya. Sepispot. Pismol, di Kemang mah pismol lah. Beli Kemang apa beli Ganti? Nah, lu orang kampung tahu apa sih? Tapi kan gue tahu itu ada rumah sakit buat kencing kan? Gua bodo amat. Pispot. Pismol lah, bodo lu. Emang mau kencing di mall? Mana jawara lu? Begitu? Iya. Lu mau nyari jawara gua? Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Kencur merung kurung kur bawang keruang ruang jahe kereng kereng teh asedep asedep asedep. Dasar orang kampung, apa-apa jampe, apa-apa jampe. Iya. Oh, itu jawara lu. Kayak orang masak katanya. Ditanya sama ibu itu jampe buat masak katanya. Iya emang. Aku tahu. Tahu baik kak. Codet. Bacaan betul pecah itu kan. Wah, ini jawara gua. Siapa? Codet. Pak Codet? Ya itu nggak ngeliat tuh codet. Buset, iya. Codet mah ada tulisannya. Iya emang codet. Ganti bae namanya Hansaplas. Ini codet lu tau nggak tahu sejarahnya kan? Lah emang apa? Nyok layangan sakit jemuran. Buar gila ngambil layangan. Karena kalau lu berani lu jatuhin jago Iya, baik. Gue pengen tahu orang Kemang gimana. Yang ini lu nggak ngeliat? Ya, lu lawan gua. Buset. Lu gak kenal gua. Emang lu siapa? Nih, gua kasih tahu. Masang lilin di atas sodet. Di rawa dalamnya batu. Iya. Gua kenalin ini si Codet, jawara nomor satu. Sombong lu. Ya jawara cuma satu, emang lu doang orangnya. Yang lain nggak ada pada mati. Cakep. Ya kan? Ya. Nah, bingung udah nih. Kata lu berdiri, Ya. duduk di bangku. Cakep. Biar kata lu jawara nomor satu, Ya. ilmu lu mah masih seujung kuku. Oh, ilmu kecil. Bocah putih banget kayak albino ini. Emang turunan albino. Kalau Nah, mancing lele mah dapet jackpot ini dia. Lu cuci muka pakai Bayclin lu. Batu kurus bukan batu kerikil. Jangan ranting dipotong 9. Biar kata gua kurus dari kecil. Ayo Tintin aja minta kenalan. Siapa? Lu denger nggak? Ini bekas mantannya, Oh, mantan pacarnya. majikan. Gabu dong dia. Udah, Wan. Udah ya. Ayo. Banyak. Ayam di mari lu. Mamalin orang Kemang lu. Pulang sono. Yang begitu dibawa-bawa. Awas. Ayo, bangun. Bang, ya elah. Kagok. Lagi sila di situ, tawan turunan berat. Sila di situ. Ayo. Rasain gua. Nah. Gua nemu. Iya. Ya, elah tukang begitu aja lu. Jadi bawa, jadi bawa pulang. Jatuhin. Iya. Lu potong lehernya, potong. Tolongin lah. Potong lehernya. Dia lu jangan. Ya. Agak sebabat. Gini Ngomelin aja lu. Muka putih, baju merah, sabuk hijau, jawaru kayak ketalam. Ucek Oh, ucek lomba. Lomba bener lomba. Lomba kalah sama singkong tabunan. Keris dibawa-bawa masih kalah juga, malu-maluin. Udah gua. mau masuk. Lah, tar dulu. Apa lagi? Baru kulitnya. Ada lagi? Lebih banyak di sini Mana? mah. Bismillahirrahmanirrahim, kakek agut-agutan, nenek agut-agutan, dari mana nih? Dari hutan bawa apa nih? Madu kelanceng, rasanya apa nih? Adem anyelang, adem anyang. Huh. Yo. Keluar lagi aja, tapi bener jawaranya, Po. Iya, bacaan bikin tape. Nah, itu keluar. Salah bacaannya juga. Nih jawara gua. Mana yang mana? Nih. Wih, ini dia hitam putih kayak tai cecek. Jawara lu apa merah hitam kayak biji saga? Gue sekecil amat. Lu jangan sampai bikin masuk yang ini. Ya. Pokoknya lu abis ini kalau menang, menang madang banyak. Pokoknya kalahin gua masuk ini, lapar ini dari jauh banget lah. Wajah gede. Itu tendangan kenceng amat, Kak. Nah. Wah, Tuh, lu lihat main golok. Adik-adik tolong sama nontonnya di jalan raya, Dek. Bagaimana jauhan? Orang lagi berantem dia lewat sini. Emang, ini namanya kucing makanya diomelin. Awas. Tetap palanya. Iya. Gue udah gemeteran nih. Woi. Woi. Lu lihat-lihat lah, ada nganten sama bapak gua. Busur aja. Nah. Bang Edi kalau pingsan gue yang terusin ini. Enak aja lu. Nggak mau usaha pisan, Kak, menerusin orang mulu. Rasain. Tolongin lah, tolongin lah. Ayo. Ayo. Cepetan tolongin. Jawara gue kayak maling ayam di sini. Salah goblok yang ono. Kepala gue lu keplak, Kak. Ah, begitu, gini. Ah, begitu. Pojok gagu ditimpalin lagi. Begini, salah keplaknya dia. Ngerti lagi mau bahasa gagu. Cacat orang sini ya. Ah, begitu. Udah apa? Oh, cibi. Ngomong bahasanya begitu. Pulang. Pulang apa? Mana tadi? Tuh dia kalah. Bahkan tadi gua pertama menang. Lah terus? Lah seri. Oh iya. Lah, iya tuh. Jadi udah gue di demo ini baru. Oh ame-ame belalang kupu-kupu, biar kata lu rame-rame, gua lawan lu satu-satu. Lah kamu kayak lagu anak-anak. Emang apa? Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Nggak perlu pakai lu lawan semua, cukup gua aja jadi lawannya. Punya aja. Punya lagu anak-anak. Naik-naik ke puncak gunung, tinggi-tinggi sekali. Ini gua datang udah kepalang tanggung, gua mau coba sekali lagi. Apalagi lagu Kagak anak-anak. bakal punya. Adalah potong bebek angsa, masaknya di kuali. Gua gedeg lu pada maksa, gua kasih persyaratan satu kali lagi. Oh, apaan? Lu denger gue jelasin? Iya. Kalau jago lu, di antara jago lu nih, ada yang bisa ngerebut dangdang dari jago gua. Apaan? Dangdang. Dangdang, dangdang. Yang buat masak. Lah di Jakarta lu Mexico ya? Lu orang kampung, dangdang apa? Gua nggak kenal, men. Dangdang yang kecil hitam cemong pantatnya kayak lu. As. Tenang Sebel aja. banget dah. Dangdang yang buat ngukus nasi. Iya, Magicom dah pokoknya. Bodoh amat Magicom mau di sono dah. Iya. Gua udah bisa ngerebut dangdang yang dibawa sama jago gua. Jadi gua ngerebut gitu. Gua lagi main. Gua udah galak banget, gua tuh kalah lewat. Anak-anakan. Iya. Ya. Ah. Tapi kalau nggak bisa ngerebut di dangdang yang dibawa sama jago gua, kalau nggak bisa lu rebut, lu ingat itu parcel mobil sama motor yang di parkiran jangan lu bawa, itu jadi punya gua. Iya, gua pulang naik apa ke Kemang? Naik ancot. Angkot apa? Angkot. Emang di sini lu masuk angkot? Di depan tadi lu kagak lihat ada angkot? Kagak. Lu gua mau tinggal begini dong, semua pada berhenti. Oh, angkot. Iya, memang berhenti angkot begitu emang. Iya. Oh, jadi gua baru ngerebut Abis dangdang. itu apa? Ya. Mana dangdangnya gua mau lihat? Bismillahirrahmanirrahim. Buset, jampe mulu. Kagak, lah lu. Bel, Lu jawara tuh tukang sembur sih sebenarnya. mana dia? Woi, bujuk le, ono panggil lah, le. Dangdang. Deh, bocah lagi nongak di sini, juga lagi ganyem bae kasih. Ya elah ya lu. Gua mah heran sama Po Aida mau sama orang sini itu begini. Nih, yang ini nih. Buat yang lain jangan ya, jangan punya mantu orang sini jangan. Miring, miring. Dandangnya mana? Ini orang, si Dandang. Ustaz sama bibirnya sama-sama luang. Ya elah ya lu. Iya bibirnya gede banget Po ya. Ya elah, Po, udah apa jangan kata. Mana jawara gua ya? Mana yang mau ngerebut? Gembel. Nah. Bujut gembel. Iya. Di Kemang ini. Iya maling dia mah copet Kemang terkenal dah kalau mau ngambil-ngambil dia jagonya. Lah orang kesana jahat-jahat amat nyopet ya. Dia doang tapi. Ini dia. No, lu ambil Dandang biar kita bisa Pokoknya lu jangan sampai rebut. Ilah, ya. Pokoknya ini jangan sampai lu rebut. Jangan sampai direbut ya. Yang ini mah buat gua, buat nyai gua masak. Yang ini mau budek, sorry. Lagi topi belel, muka belel. Lu kagak senenggah buat bocah. Iya, elah, elah. Iya. Yang ono gagu, yang ini budek, sorry, sorry, sorry. Aduh. Jangan lagi punya mantu orang sini. Aduh, amit-amit. Gampar. Tuh, lihat. Tangan Naturo. Naruto. Iya, itu ya. Nah, muter baik kayak kembali lu. Muter baik. Ayo. Awas. Awas. Buset. Kalau ditendang kagak kena mah itu. Kalau kena mah itu jempol kaki masuk hidung. Buset. Ini bocah jelek amat ya. Udah tabok lah. Ya ilah, ilah. Benar-benar kayak gini udah. Wah, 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 wah. Dia rasa. Barangan aja lu, jawara gue main tenteng aja lu. Dia rasa. Jawara gue nih. Gua matiin kalian. Matiin di mata lu soek. Turunin kalau berani. Weh salah, sono, sono. Pantes bibirnya becek. Oh kalau mau nangkring lihat-lihat lah. Matiin dulu musik. Ikat mati dulu. Ah, dandangnya diikat mati biar nggak rebut. Dandangnya kita ikat, orangnya kita matiin. Wah, cakep itu. Cakep, cakep. Jangan cakep-cakep apa lu kesianan biar kita gini juga masih dipakai sama Mike. Bocah kayak anak monyet main nemplok aja itu. Dah. Heran nih. Iya. Ya udah budek belagu lu ah. Boy. Awas. Gak kena. Iya. Bagus, bagus. Dandang lu gua udah rebut. Woi, matiin musiknya. Dandang nih gua udah rebut. Bukan. Dandang lu. Bukan. Dandang lu gua udah rebut. Bagaimana nih? Bukan, lu lihat apa? Apa? Lu salah lagi. Ini udah budak injek belum ya? Lemon najis banget, mugul aja lu sana gua. Pantes bibir becek banget kayak turunan Ragunan. Kalau hujan banjir. Elah, lu udah apa? Dandang mana tadi? Mana dia? Gua udah rebut. Bagaimana? Masih ada satu lagi. Apaan lagi sih? Nih, lu rebut bapaknya. Wah, Wah, nih. oh enggak. Wah, susah ngurusin yang begitu mah. Buat apa gua? Lu masih kepake nih. Buat apa? Buat apa kan ntar mas Soro? Oh iya, buat yang di dalam model-model. Enak aja lu di bapak gua. Oh iya. Bagaimana, ada lagi jawara lu? Habis dah buat sarapan. Habis. Gua masuk nih. Ya kalau mau masuk punya pantun terakhir kali. Ada. Kalau- Jadi tradisi orang sini berebut dandang. Lah ini tradisinya begini berebut dandang. Lu awas kalau ke sono gua jegat lagi lu. Ya PRT. Kita jegat. Buset, gua mau dipakai palang pintu lagi kali. Bodoh Apa amat. palang kereta kali di sana ya? Iya, di sono palangan banyak. Orang gudang. Nah, ini persyaratannya habis. Suruh masuk deh ya. Biarin deh ya, udah. Daun keladi bukan daun selada. Mau ngapain lu? Mau pantun Oh, gua goblok. kira mau jualan daun kali, kira banyak daun. Ya. Coba lu depannya gue yang nimpalin. Daun keladi, daun selada. Kijang kabur, kandangnya roboh. Bang Endi dan Po Aida. Panjang umur dan panjang jodoh. Amin. Kalau gitu Salam. udah mau johor kita Saya minta masuk. maaf, Ah. sini adanya emang gini tradisinya juga. Iya. Yuk, udah sekarang masuk ayo. Ayo. Iyalah ngambek lama banget nyambet tangan juga. Ayo. Ya, ayo. PRT, ayo PRT, PRT. Ayo Pak RT. Mana dia RT-nya? Ini Pak RT mana? Iya benar. Ayo masuk aja sih. Ayo masuk. Parcel dipegangin jangan sampai lupa. Iya, lu ambil kalau lupa. Enggak ada isinya enggak itu parcel. Ada ya kali konten.